A yoa aet pell zo dezhañ da labourat da Bariz. Bremañ war dra-mañ 'oa ket kalz a labour e Bro-Leon evel ivez. Setu eno e Pariz 'doa graet ar c'hoñkour hag 'oa resevet evit bezañ blenier ar c'harr buzhug an tren buzhug 'ouzoc'h petra eo an tren buzhug ? Ar metro ya just. Setu n'eo ket ar vuhez bezañ eno é lonkañ moged hag c'hwezh fall e-pad ar bloaz. Bremañ eo war-dro 50 vloaz o lâret c'hell mont war e leve, setu kontant tonton Jakou ha buhez e kêr 'blije ket dezhañ tamm ebet. Setu 'noa prenet un tamm atant vihan etre an traoù da Menez-Eoari hag etre Kommanna ha Sizun ma weler apeupre. Un tamm lojamant hag un tamm douar eo ivez. Setu bremañ pa 'noa un tammig amzer e kempenne fur et à mesure kwa. Met bremañ graet propr tout gantañ hag graet e park kwa. Da lakaat yer, da lakaat deñved, graviged en doa ivez. Bremañ eo aet da foar Kommanna unan bennak 'doa gwerzhet ur vioc'h dezhañ met tonton Jakou na vez un dra ebet setu. Oa deuet da gêr gant e vioc'h kwa. Hag aze nevez zo on bevet anezhañ, me zo er baradoz amañ bremañ poent da gomañsamant eo paseet an amzer e troc'hañ peuriñ gant an dozerez gant an tondeuz a gason kwa. Met bremañ 'm eus lakaet yer e cheñch e plas dezho hag an devezh evel ivez 'm eus un dra bet d'ober. Me zo er baradoz amañ lec'h. Ha bon hag n'on ket re inouet. Ah nann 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 bremañ on komañset d'ober fourmaj. Ah bon hag ya me me ne soportan ket al laktoz setu n'hellont ket debriñ anezho. Petra 'rez ganto? Bon e savont da werzhañ anezho an marc'had Landi pe marc'had Koumana amañ ivez en amzer met lod a dañva anezho met n'int ket mat aze. Ha degas unan din da welet neuze. Ah bon setu d'ober unan din un tamm fourmaj 'ba restaurant a ya gantañ. An tañvet anezhañ, blaz drol, hegus, setu da vioc'h a zo klañv e-kichen sur setu diskouez din 'ta met n'on ket barrek-barrek war an anevaled memestra marteze e vin unan bennak. Setu un tonton Jakou an degemer an nor ar c'hraou ha hemañ ma vioc'h. Oh paourkaezh tonton Jakou 'vel-se. Ton deuet da lavaro a vioc'h n'on nemet Erwan a zo un tarv.